Tomo Mo tetalis mo khop jago lama. mo je lama obostha thangkha bahike gari cholai tonro Mo khop kosto ke masulu ta ora wati samai ke mo utla sa khaitong mo ekto hatpek khaitong mo lama hamya. Yo ti ja mo ta mo nala bo ko khaije ya police ke khaije ya nala wa hakupung ka ti thangjana lama krei oro phai ti jo mo ka mo ko piece no piece khaimana mo ko khaitong. yang te jotto gari laiso na Joto gari laiso. mo asam ha Highway is mo highway agotla to mo asam mo dut no asam agotla dut no nangla boro salo gari ang oro 43 ni hoite mongya kami sa hati wa thangro na local driver kisisa khunjo kaisamboi khana jabaidi o koktomano Tripura hasteoni bisingo tongnaino khoboi Bharat haktorni jotto VIP ni simi sengoi tongkosong luku joratui National Highway yakhaiba lahar kotor Assam Agartala Teliamono ni simi ambasa kesarni thik o laharo ang tabuk noni biskango basajak o lahar jora kaisabo chikon tongmani lukuni tax ni rang jama khlaijak no yafarmani NSC company no yakhaiba Nitinsai Construction Limited no hapang yakhaiba haktor hapang norok bo banchidi tongkosong lukurok no bo sebridi o Tripura hasteo bo chungsana nango hinang future hamna nango Tripura hasteo tongai lukurok ni malkhung thanglaisu gobang khai khlaiman hangkai lukurok ni sepsap dal bidal sanmung dal bidal rimung no subungoi manai hapang o kok thaina nahari no NSC company no Bharat hakto ni bukhaktui yafar jagmani haponi takotai bukuchong Tripura hasteni lahar kotor tongkosong lukurok no khoboi VIP porsanto o laharti laisu laikhai tongga sebungo hanai phiaba Bharat hakto ni bisingo bele mungkusuk ang hamyabo saya sayabo saya NSC company yakhaba Nitinsai Construction Limited no borokni samung bosik joratui saktharui Tripura hasteo khlailangkha thinang future lukurok busuk moito toni no borni samung no abole borok nugui gelangkha khaboni takai bukhachung chung TNTD channel habanok ni bukhaktui kok awaimani obono o lahartui hanglaisu joto borok no khlaio VIP ni simi sengoi tongkosong joratui mokol kaisamoi hanglaisu khlaibaidi bahai Himalaya o laharni mangpli no nokhana orobo kasartui dagrina nangmani ayang yaksi yagra dakkufur fatar hastera go sing thangka khai nok abo kaisa route ni rules yakhaba kerong raida yaba aro mungsa bokrui kam complete da ungkha ungya sungga hangkai 5 bosor jortoi chung tongo maintenance khlainai yaba obo bisi kaisa lai thangka maintenance ingya kabangma bike accident ungkha kabangma gari tire orobo brush ungkha kabangma load ga malkhung maltui phepro khegi kalaikha tire phatika keboni mokolo keboni khabo keboni khugo o kok thena khengjaya naisom jagya khonaiba khona jagya obo bele sungmung tongo khabani ta khotai bukhchong Father hasteni phaiui NSC company o Tripura hastebo lukurong ni tong halok kahamni bage lama sinampuru o sak naiyakhai samung khlaimano low quality ke samung khlaimano ang sak phangno o Tripura hasteni lukurong ni mokolo tu kha wairebai piaba o jorao comment khailiu Tripura media rongni tai kok thoma thuna thai grikha tai kurikha jai hok comment o kaham hayar nai no jengao comment baina hari tongya malkhung auto phai tongo angkai bo thangai tongo sini ukoloktoi passenger sona bagai obo kebo bike yak arilai motor khai kebo malkhung yak arilai motor khai orobo lagma chawai mano lagma ariwi mano
Orobo belai durbol yakeba gabilota samung khlailangmani yagolo tini o Tripura hasteni tongkosong lukorno khubai VIP porsanto yangtei thanglai jukhaneni kesep yakeba jongjal. Bidan Sabha o kok salaimani table bulaimani kabangma pilti salaimani nogo phiaba o National Highway route Nitin Sai Construction Limited samung khlai thangmani yagolo bisi kaisa jikaya yasku jora hakorung thangka noro togoi bang naoro yasku jora ang thik route ni medelo yakaba kasara basajak o route ni emon obostha angkha jong naileinai taibo yang sakabo thanai khamabo thanai malkhung kolok bodike chole malkhung sikon bodike chole jeng obroni mangpili botonai khapani ta khotai bukhuksong yango malkhung kaisa phai tongo nohori man tongona o malkhung busik jortoi orawo bo choli piaba o borongni driver malik rane tax ni remani rang baino orawo lama sramjago borokni o tax ni rang bai snamboi tini borokni no orawo tire pump sarango abo leiwana masingsa orni no lip sau spring bayu kebo outline ngai mathango speed of phaiga 40 speed hengaino malkhung lahar kothugo hakoro tire kalai khingai saka kalai kai bas jakti ngai thong abo clear nor saimano haini bagino o kok to mano kaham kai khanadi khunjus kai chamoi mokol changprawoi nasik di thanglai ju khaipru yen tidi channel habanok ni bukhakti angrone buskango o kok to mano aimani norni setini bagi khapani ta khotai bukhuksong obo nor nohori man dongona malkhung phai dongo oro bar sanane bagi da o gari malik rok tax ri tongosong lokoro tax ri o malkhung kolok busuk hasal ni phaigana beni gari spring busuk jorte baite lip masau obo haikino tongkos tokai kesep ni bising tui o VIP ni simi sengai tong gosong luku joratoi tong gesep sorry jingjal thanglai jukhani ni bagai yang sakane mangplirona halayana ro manjoi tongde paithago obono message obono kokthai kasar mung khapani ta khotai bukhuksong Tripura hasteni bisingo jesu kunao phana unthun sorry ang north ni buskango phai shok painai TNT channel phai shok painai Bharat hakto ni busangoi Tripura hastebo tongnai rok toma Bangali toma pahari kurung di chungbai hapang ni bukhaktei je shep tongmarok bagbanda tomaro thugya hangkai sahordi awainai mungsa khlai bai aphano hapang ni makolo tobonai kurungdi manjudi TNT channel habanok bai angnor ni buskango tongnai norni logibo salbrung no